gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, nakayumot kayam kagawad ko anang. At tugaw kayumot na. Ay, mo't ako agaw. Itugaw ko. Kasta mo ta. May kayumot bumasyar kagawad. Ha? Sana day tagkulkulong ititirasinam ti kukway niyaw. Tapay ko ba ba? Una, kapno umay kayumot agpakita ken kumita ditaw. Anya? Awan mo't dakas na. No at namang sirpat kada kayo ditaw. Ay, sumadeng ka man ko araw. Ha? Oh, da kayo a single dita. Ha? Adda dito yung ni Kwarog. No kaya tiyaw. Single pay day tao. Tapnam mo yaw. Yay. Aw. Tayo matalalaki nga awan pa'y asawa na. At dito ni kagawad ko nga nga taga-kabiltatan. Balasang pa'y daitaw. Hoy, Kwarog. Ano ka na? Lagi tinabaa ka na bagbaraw. Umay kayo makiam-amon kininana ko na. Ang damo ka nabaakat. Nasawa na nung kaya ta. Aw, nangag mo kagawad. Ay, sumadeng ka man Kwarog. Ay, pumanaw man laang. Ay, mabit lang kagawad. Jack Final Pass. Apay mo't apimanaw kay jay marikwanang. Ay, masurunak. Gundaway mo kumaday jay. Anya ngay ti amaw. Anya? Nang runa kitimbaga jay may sangad da kanu angkol na. Ay, may sa kamot. Ano siyak ti mangiretrito ka ni Kwarog? Anya? Masurunak. Ta siyak matan ti eritreto na. Ay kat agrin-rin nito kayo na dwa. Agpada kayo mga men nga awan pa'y asawa na. Marikwanang. Malas siguro mo ta ni Kwaraw, tuyan. Ure asinaw, maumamay titikas siya nga ramid ni Marikwanang. Anya? Kasano mo nga men, tunggal agkita dakin ni Kwaraw, kit irito na. Anya? Uray lamayan ti pagkitaan da, irito ni kagawad Kwanang ni Kwaraw. Na, iso malagayam Uray siyak mo ta, ni kaskas jaynak ni Marikwanang. Ay, una yan. Una akaw, nga irito iti kadwan, nga iti maunaan na. Di kay lamabain. Nga rin nito kay adwa ka ni Marikwanang. Angkal. Uray kumaa. Nusan nga iti kaadwan ti tataa. Ha? Isardeng yaw. Kababain day ta nga aramidin yung Kwaraw. Bimalusak lang matangkal. Na. Naumak nga minan iti kanayan na panangiritrito na kanyak. Inritok mo't tagpada kami lang matabaa. Ay, bagbagaan nyo manday jay ako Mariaw, banag. Ha? Diyak amo no nyat naknakan na takas jay nan. Ay, jak man amo ka ni Marikwanang. Kas jay lakit akanayo ng tiaramid da ka ni Kwarog. Ay, talaga nakababain, Enteng. Nang runa kat agpada da a single. Una, ang mga no kuna inda pa nga ikam-kampanya dati bagbagida. Bayam, ta inayadek to nga ibagaday ta kan ni Marikwanang. Nasaya. Naggapo ka kadi itipasken di talaod, Marituyang. Wun maray. Kat, ay na. Apay maray. Adda maninda Kwarog kan Marikwanang ijay nga agrin-rin nitaw. Anya? Sakpay kidin ti mabain. Iso a pinanawak idan Di damot pa anawa. Kunada siguro kat nasaya tikas dyan nga ipakpakita da kadagiti tao. Ni Marikwanang ti pasimuno akanayon maray. Baga am tumamad. Kasano nga ta nga irugik ti mangibaga. Wano mangrebyok kan kuana. Ay kadiskartim matanday ta maray. Marikwanang, di ka gumurgura kanyak no ibagakkan ka na ito'y ita, di ka kumagumurgura. Ay, nakababain samat nga agiritreto kayo. Anya? Nang runa, tamay sa kamot lang ama ko na a single. Ay, pud no a single to'y numaw.
Ay gambakot akon. Anya, Napyakan ni Kwarog at ubing pay. Mabalin ko nga irito iti balasang. adda ayamet balasang nga agaram kan ni Kwarog no bilang. Ada hanya ti ammom. Ang mga nubaba iti agaram kan kwana. Na Sakla ka na yun ti makikita ni nanakwa nga iritrito angkay. Anya? Katawan da kami dagiti tattaaw. Kasano ket awan agpaabak kada kay adwa? Malangan na sakti babain na. No muna. Ta kasla ka babaya sumanaw. Kapay no agulimak ka. Di karkarwan na. Ha? Kasya ka na yun ti aramidin na jak kontraain. Ah, Amok ti ugali ni nanakwa nang di nakinggaan day jay. ay no kasta garon. Liklik am latan. Ada na tayo, kalugaran tayo, tuya. Ang mga no agra naman ay nakwaraw kay marikuan ng ijay. Ay kat agrin nito daman ijayan Kaya niya pa ngay, kastamay taramid ng ijay. Adda da iti minatayan. Kastaki din tar aramidon da. Sa bagay, binagaan ka numutin ni pare Inteng ni Kwaraw. Wen, oray ni Marikwanang. Binagaan kanumutan ni Maribanang. Nasayaat mo dukas ta. Isudan, di pagsasaritaan, dagiti daduma dita. Wen nga raw, makas-asawa sigurong dagita kung kunada. Ay, gusto ko mamoy no mangagda. Tamno sumardang damot tayo. kaano gayam ti pamumpon ijay ayan tinatayan, Inteng? Ay jak amaw. Iso ama pa anak ita tapno maamwak. Sige. Si kangarudan ti mapan ita. Tasyak tumat ti mapan inton bigat. Ay inak man bagaan dagiti babaraw. Tano mabalay na. Awan tag susugal. Nasaya at Inteng. Awan ti bumaknang iti sugal. Amuda day ta. Ngam adang harot ti pasaway. Ay talagang addalat ta ti kasta. Uray sa dinaw. Ala, agan anus kalata, Inteng. Aramidam latta ti trabaho. Ay da, apo, natarake ken guwapo. Mayat atiladawan na dito ni Manuel. Uwin nga rod pare. Ang sayang. Tadi na nausar. Naglaklakay mo baro. Natay pa yun. Anya, Kanya ngay ngaran. Isutigasat na anay anak pare. uwin nga rod pare. Awan ti mabalay. Ay naimbaglaki din at nakakabsat na kan kakaanakan na. Dahita ti pagsayaatan na mo no maminsan pare. Ay no muna ta no adda kastoy ket. Mapampanunot ko ni Kwaro. Ay na, saan ka di adayta ti panunutan pare? Adda ni Apaw. Ay sa bagay di na tayo baybay ante na marswa. Gusto ka pare. Kananyang kalinteng aliklikan kayaw. Ngam adda kayo matditawi. Apay kumamot aliklikan nakngay. Agyan kalaang dito'y Anya, Tapno anda irito kadagiti babalasang dito'y. adda ita kayo manay nanakwa nang. Mangrugi kay manay. Ay, da kayo dito ababalasang. Adda dito'y ni Kwarog, single pie. Ay, pagpakawan mo't da kami may lang ti agaram. Ha? Urayan mi ang iso ti agaram kada kami, nana. Da kami kit din ti umasideng nga agaram. Pagpakawan. Oh, nangagmaw nanakwa nang. Iso adda kayo ti rumbeng nga irito kita. Ha? Tataon niyok. Umay ka dito yan, tatenglek ni nanakwa nang. Ay umayay. Ni apay kay atong nakmatan Kwarog. Tataon niyaw. Ano ikaw? Apay ngay. Impakul mo matan kanyak ti tasang igamaw. Ay. Pwede Ay, ang angaw ko lang, mate. Intubak na kitin ti tasa kanya kang kail. Ha? Masuro nakaminkan ka. Ay, nalabos kan Kwarog. Ay. No adda kayo iti kastoy a sitwasyon. Agtanang kayo. Ay, Ay sa nakasla kayla ubing. Hay. Nagpapaanawa kayo kagawad ko na. Isumat ti mangirugruge ang kail. Ay uray si kamat ko raw. Binagaan ka edi. Ang mawandeng ka. Ang kail.
Apa irespeto da kayo pa. Dagiti nagminatay kan dagiti umay makilamay. No kasta. Kwa, kapitan. Mahiya kayo. Nasermonan laki nga raw, nakagawad ko na ang kinkwaraw. Anya, Gusto magkidias tinaramid ni pare intay. Tamnog nakam damutay. mas daawak mo kini Marikwanang. Takaslasaan akagawad. Mangirito nga raw ka na. Ngam di na mo, wakas lirito na mudlang, tibagbagi na, hitararamidin na. Ay, kunada nga road, no nalabas dakos. Una, agasim ngay. Takanayon magnamin nakas jayda. At dalatamot pagpatinggaan ti amin, daw. Apay ko mga iritok ti bagik, kat bumakita kon. Anya, Ni kwarog ti eritritaw, tapno makasawa mo taon. una nga magpada kayo mula nga single kini kwarog maray. Apay, di kaya makawawat marituyang. Ay na di ka agpungtot a Marikwanang. Kasano, kat saan kamot ngamin na makaawat? Malapasensya ka nga rudan, no di mo maawatan timbagakan ka. Ha? Bagam kit din, nga iritritok motlaang ti bagbagay. Maglaw ko kat si Marding ka na mangiritrito ka ni Kwaraw, maray. Napabutngan kan sa amutain. Ay saan ka ba dong? Masurunak lang, ta ibagayo nga iritritok ti bagay. Ay na maray, tinasaya at makiasawa ka, no at dagaram king ka. Anya? Sa kanto mangiritaw, ito ore mano dita. Saan na ka nabultain? Ay by good nice. Ay panawan nakman dito, ika ba dong? Tagpudot ka ladagos, maray. Ha? Day bagada king ka. Ay unay ka. Anya, iretrito na kamanan ni kagawad ko na. Angkay, Una itultuloy yaw, tagrin-rin nitaw, aging gaita. sana nangkay. Si Mardeng na ni kagawad ko anang. Di nasaya at no kasta. Namiris namat siguro na asan anasayater aramiden na. Ay, saan mo't adakas dagiin nangaw. Ang no aglablabos kayon. Ay, sa bali na sa retaan. Wanang kay. Pangasawaam nga minan ni Kwaraw, paray. Tapos sumardangan ni Marikwanang ang mangiritrito, iti babalasan. Mapilit ko nga ron, no, di nakayat. Ay katpilitam lata, paray. Ay, bayamon. Mga sawa ano kayat na. Makauma. Nasaysaya no kaskadataan na asawaan na iti mangirito king Kwana. Una. Nauma nga ron din. Bayam tayo so mismo ti agaram iti asawaan na. Wanya nanakwanang. Irito na kadimanain. Ay sana na. Amang ano ko na unda pa nga eritritok ti bagay. Anya nga ro ti ibagayo kanyak ngay. Umayak agkid daw kan ka iti pamakawan. Kaputa. Into ko kan ka iti tasak. Oy, talaga nasaktanak iti panang ito bakyo iti tasa iti muging ko inay. Ko Hindi kag danag. Napakawan kayo iti inaramid yaw. Ay agyaban na kwarog. Kung naklakit din, nagsaksakit na kamaw. Yawan day dayan kanya kagawan. Ay, iretrito na kapailan ni Kwaraw, kagawad. Ay sana ngamin, sinardeng ako ni kwarog. No kasta, di mo iretrito iti babalasang. Naamiris ko ngamin ti imbagam kanyak. Kinapudno na, mababainak iti inararamid ko. Kaslasaan nakakagawad. Hindi mo kundi na rin tibagim kagawad. Talaga kastatay amin at taaw. Adalat at ipagkurangan tayo. Ay, sabagay Lipatan mo, hindi na palabas. Di importante kat nakaamiris kayon. Ay, agyamanak. Talaga saan na maulay. Una, maawatan ka. Kahit maragsa ka nakmanin, nakaamiris kayon. Ay na, kagawad Kwanang. Saan adakas ti mangirito, nulakit di amom nga ilugar. Ala sigay, ditan tinagdibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng.
Mansurat para iti radyo ni Liasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengag.